belli nekkini personnellement ḥemmleɣ-ken. Dɣa nniɣ-as, Linda. Nekkini isem-iw Xelluǧa. 70 sna txeddmeḍ ad tesreɛruɛeḍ, Linda. Tesɛiḍ lṭrak ass-agi-nni, attan Werdiya dagi, na Faḍma. Alors, yiwwas yesṭeṭṭef-as-d akka ɣef tewwurt, ṭeb, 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 telli-as tewwurt. Nni-as Muḥemmed, acḥal ssaɛa? Nni-as attan d 3. Nni-as zzi aɛrur-ik, terfed lmanche à balai. Yiwen, sin, tlata. Nni-as justement, c'est pour ça ur tkecmeḍ ara f 11. من يعرف لنا الفسقوس بن أبي لحلف؟ Umbeɛd lbudaḥas, ad k-id-isefhem s wawal nniḍen. البداحس هو أن يخمخخ المخ داخل الحفال، وأن يرتبز بعلاقته الأولية مع البحنبح. Sini kunwi d acu-t wagi, acu yeḥseb iman-is? Awi-d naf lḥaǧa. Neɛya di vive wihin, vive tihin, vive wigi, vive tigi. Awi-d naf kan yiwet lḥaǧa. Vive kunwi. Vive nekkini wa!